Debate. And the keys on the beat. Papa Salia, Papa Salia, Papa Salia, Papa Salia, Aswaga swagile, egije bekwe o. Aswaga swagile, Aswaga swagile, egije bekwe o. Aswaga swagile, Idiagbon, inagbota, yugwa, yugwa, nikuwa zaba, ba oke seme. Idiaye, inagbota, mama ku, nikuwa zaba, ba oke seme. Baba oke anu, okwo no wa si ino, no we ni eya ko no go be o baba ke ya kwa. Baba oke anu, okwo no wa si ino, no we ni eya e lo go be o baba ke ya kwa. Ke ya kwa, enu ke ya kwa, ke ya kwa, enu ke ya kwa, ke ya kwa, enu ke ya kwa, ke ya kwa, enu ke ya kwa. Aswaga swagile, egije be Roland. Aswaga swagile, me ba ino ga pe. Aswaga swagile, egije be. Aswaga swagile, me ba ino ga pe. Aswaga swagile, me ba ino ga pe. Aswaga swagile, me ba ino ga pe. Iwi ti akpon gi na kosa si ugwa. Iugwa ni kuweze baba oke iseme. Iti aye gi na kosa si ugwa wa kon. Yo ni kuweze baba oke iseme. Oga ope ano, okwo no wa si ino. No we ni eya gbon logo me o baba ke ya kwa. Oga ro pera. E o, ro piye. No we ni eya gbon logo me o baba ke ya kwa. Oga ro mo kose. E o, oga ro popo. No we ni eya gbon logo me o baba ke ya kwa. Ke ya kwa. E o, baba ke ya kwa. E o, ke ya kwa. E o, baba ke ya kwa. Ke ya kwa. E o, baba ke ya kwa. Share me out, guys. E o, baba ke ya kwa. Aswaga swagile. Welcome everyone, welcome on board, welcome everybody, welcome. Eh? Yeah, share this video, guys. Jesu sie me emu fua. Zobo ya no ru wa gbe. Obo yi si wa emu fua. Iya ga kwa ma ba gbon. Mami ego to na muna. Area no awa si eso to. Hey! Let me see if I can dance. Ilaki wana gumegbe yo. Let me see if I can dance to this one. Akpọgaka. Otagiro, emiamia, Ijesu maso daye kelu daye. Kaka. Odegiro, Ijesu maso deye kenu deye. Oh! Isọgọ mene yoma. Era hota e, ibe ta nesi. Ije meta e, ibe ta nesi. Esan te bebo. Obe ta nesi. Ijesu maso deye kenu deye. Esan destiny ibe ta nesi na. Ọmọ na do pa bo pa, wi yẹn so sórí ẹ̀wú èkó. Ẹ̀wọ̀n náírà máa ń jọ kẹ́kọ̀ọ́ ọmọ ṣe bá nesi. Ẹ̀wọ̀n níjẹ́ máa ń jọ ọmọ ṣe bá nesi. Ijesu maso deye kenu deye. Ọmọ náà sá ti sòtọ́, ẹ̀wọ̀n máa kí wù kí bàbá. Ọmọ náà sá ti sòtọ́, ẹ̀wọ̀n máa kí wù kí jẹ́ o. Igi ugare ne enya di suga mo. Igi ugare ne o, okore o. Na oga gbọ́ fẹ́ra mi. Back to sender. Na oga gbọ́ fíjẹ mi. Back to sender. Ema mesu o, return to sender. Ijesu maso deye kenu deye. Ijare wa ya yo, iye do ya fe ni lo ewe bo. Wa mi ami emi oju wa pa wo wa. Eno nya mo sa lo gwa no la o. Emi na nya pon yanu wa gwa lo gari odo to wa su wa boro ma o. Ise. Eni Jesu no ba. Ise. Ebu wa bi ma bo wa, ria mi ma we du wa bo do. Ebu wa bi ma bo wa, ria mi ma we du wa bo do. Wa la wu o wa. Wa ge na mi o wa na sa e o. Ijesu maso deye kenu deye. Eh? Eno nya wo sa lo gwa no gi wa ga me wo, no gi wa ga ma. Wa mi eke na do do le wi ma di. Wa gbe bo mi o go. Abi no be so? Na so. Era ne te mo wa, mo na ya ki no me. Ije ne te mo wa, mo na ya ki no me. E grace na, we turn to testimony. Ijesu maso deye kenu deye. Iwan isu na, we turn to testimony. Ijesu maso deye kenu deye. Ajo ni pe na, we turn to testimony. Ijesu maso deye kenu deye. Ete no nya mo sa lo gwa no gyan ya wu se o. Ijesu maso deye kenu deye. When no be time yo me na we turn to testimony. Ijesu maso deye kenu deye. Eh? Eh? Hey! Eh? Ibanu we zeze titi mi lo sa. Awa. Ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ́dẹ́gbẹ́ ya mi alagoda o. Area no. Afana o. Yes. Wa here, wa laje uno gerame. I see you there, Sandra. I see you there, Rosie Page. I see everyone in the house. Now they give me red card just now. Now they give me red card just now. Where I see they give me that red card? Who they give me the red card? Where I see am? Where I see am? As they so there. Yo, salo, but red card you were worried in the woman. Woman, that yellow card, you buy. As they so there. Ebe that yellow card, you buy. Yeah, number wey was 47. Ọma, waya, wawesi. Waya, wawesi. When I get red card, you buy. As they so there. Oh, no. I bet you go, man. Comment me the red card, the yellow card you buy. I said you the constant, constant. Ye go ne wagre, wa hia wa laje uno gera me wa la mo gun no ye me wa bebe ne ge ka e. Me no you wa otin wa osi wa. Nebo ya wa he bu wota gbon mommy queen Osawe ni ga zowege, AKA the heavenly maid, AKA Ulele Finogarweru. I set you there, constant, constant. Oh, Fuwegbe, thanks for giving me the star. Me wa degu weba. I beg, if you don't wagire. Make una go follow new page. Make una follow my adorable sister new page. I beg, we get new page now. Make una follow am. Reality guest. I beg, wala wo wo, if you don't wagire. If you never like that page or you never follow that page, go follow Reality Guest. I beg, if you don't wagire, like and follow that page. Now there you go, dey hear laugh so so laugh. Now funny funny things now they did that page. I beg. Make if you never like the page, if you never follow the page, always go there now. What are you still waiting for? Go like and follow Reality Guest. Make una like the page. Make una like and road that way. Ewo ma o na meroji. Ewo ma o na meroji nu wala wo wo. Wa ya like page ni nu wa lele. Happy Obaseki, welcome on board. Ewo ma o na meroji. Reality Guest. Reality, yeah. Abi? Na. Make una go follow the page. Reality Guest. Evani ana mie mi no ma. Evani ogyo ge me ya gie be ba me wa like page ni otioma. Iya gie. Rhoda we mi nu we me mi ede. Eva ni wa na mi o. Reality guest. If una never like the page or follow the page, what are you still waiting for? If me person, I invite people from there yesterday. I click the invite, I come dey invite people. I beg, if you never like and follow the reality guest, I beg, make una go like and follow the reality guest. Queen, no be saga own like the rest. No, no be saga. Na to go just laugh. Dem no dey do saga for reality guest, I beg. No be saga. Na laugh, you go laugh. Any funny video, na there you go get am. Anything like funny video, na there you go dey get am. If you want laugh, go like and follow the page, Reality Guest. Like the page and follow the page. You go dey see funny, funny things wey you never see for the whole wide world. You go dey get am as e dey hot, my people. Una know na Queen. Onwelu nwomenoku. Yes, una reality guest. Now una go go follow. Iyo Salobua ya emi wa. Wa ses i Salobua. Wa ya wa la ye uno gira me. Wa la mo gu no gi ye me wa bebe nege ka e me no vi wa otin wa osi wa. Nebo ya wa hem nwota gbon. Mommy Queen Osawe ni ga zo wegi. AKA the heavenly maid. AKA Ulele fe no ga rueru. Eni ga yo we gwoge gba gbogbo to ya rueru oge. AKA Aila Ozan. AKA Aimi Nero egbe kerekere oya segbe. AKA Egogo Dolo, the one of the whole world. AKA we no dige ga go ni sere omi omi ogwe ke oto wala. AKA Osani Magaye kwe mwe no ge. Eje bege, i Osalobua. AKA Osani Maga. Oriona ge de do gba we ni muse muse, de go muse de muse. AKA Ivi. Neni ka o ko e. Neni ka o ma kono ro me me no ji ebi edo ne wagere. AKA Obeni Mose, one of Benin Kingdom. Oh, mo ave no teme hai. Hey, hey. AKA Agwo Satile, one of the whole world. AKA Ikpe abono ko koma bi edo ne wagere. E na dakomu. Oba kebi wunu. AKA Agbobo no pe no ma. Sooner or later, uga gbe, oye de do, iye nyawe. You understand? Eri ono bi edo ne wagere. AKA God bless you, Happy Obaseki, for reply them. Me win any me them women for now. Madaga o ne wo wari emu me na. Imani then any meeting with a page me. Anything wey go get make me queen, go get enmity forever. I no need that again. I don first get one, so I no need another one make e come out over. Ibude me adori ere me nwene ni do de gbe do amu ehian. O, akokako. Ekwe ni ro wa. The little one when I fit dey talk, if I talk and finish, I comot. I no wan carry enmity. Oge bo, bu nwotagbon. Ika mo pa ne, ima ye gwa lo be bai. Wala wo wo. E una respect my decision na. Wo wo be na be ku mi ne. Aru don ni na re, wala wo wo. Ah, ah. I no wan carry any enmity for now. Ni ka mo me la yin, o me ye fo wo to. Iye hin mi awu nwotagbon. Wala wo wo. Respect my decision whenever I am alive. Ima o no mo ro pa ni mo e kin aru don e. Emi ro pa to be ge na. Ima ti e ye kin oni fo. Idegbe do mo be bai wala wo wo. Ime me ni adota na ana do we kun o ma danu. Ime me ni aya zuze yo e na ana do ta me go ta ma me we ye kuni ude bayasi. E kuni uwono na, e kuni uwono na wala wo wo. Wala ho. Wa make una dey respect my opinion. If I, anytime when I take the life, iyo Salobua ya emi wa. The little one when I fit dey talk, I go dey talk am. The one when I no fit talk, I seal up my mouth because I no want to get problem with this one and to get problem with this one. Wala wo wo. Wala oni omu mere na. When na, na only this cyberspace, na me dey know say if you tell them the truth, maybe you talk truth for this one, oh, another person go dey quarrel, e go dey angry, and you talk for this one, oh, this one go dey angry, you talk for that one, oh, this one go dey. Na sense and wisdom you go dey use so that you no carry enemy of the whole world for this your body. I dey do my own. dey go now na, na me ti e dey do so, my darling people. Iye me we, enwe, a ghi lo be mi ya na o ba gbon. A ke ya mu egi ya no ru nwo tagun. Enwe ghi no. A ke ya mu egi ya no ru nwo tagun. So, e no bi e do ne wa gre. Ve nu we ma na lu enwe, ve ni me je na. Maybe, for example, bana. Ma ve Constant, Constant, i me gbezo. Ma ve no pa me gbezo. Ehi ai wa u, i do ayo wo ma mo ma do ahwe Constant, Constant kian. I set we. I set we because i ma gwale, i ma gwala sen bo ve gbe. Wala o. I ma gwala sen bo ve gbe. Eni gba ko live life me kian na. O wa ma ve ri o bi e do ne wa gre. A sen bo ho, i ma gwalo ve gbe. Ehe, no go me tell me ni taki o jare. Yeah, go sa go me ka so we. AKA. Agbo bi o sa ku eku. Oni o je me bu we. AKA. Otakwa ati se. Meaning, ege oje. Irọ́ ló pa, ògè ló jọ. AKA. Whether ni pe bi se da mi o give her. Awon ewo ri ene no ke bu we de. Oh, in fact, okwe ve hi enyawe. Ena, okwe ve kara nyawe bai. AKA. Menu tu re ri atu lele we bi e do ne wa giri. AKA. Unuwa, wa ga si lo pe. Ah! Emi ya na gba mi pra, pra, pra. Unuwa ya wa, unuwa wa ri mi agba me zo. Ogo wo ni wa wa be we mi, wa be kon eta, wa wa kara, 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 kara. Ene ma ifo ne bu nu agi e we. Isa lo bua. Wa ki ma be agbere yin wo. Ni ma be mi eta wa kwe. Ama, AKA. Ogbutu Emi one of the whole world. It's very annoying. It's good now. It's good, my darling. No be because of you I come here, my darling. Wetin here I wan call you. I want to pronounce this your name now. You know say I don't go school like that. I want come take pronounce am. AKA the Ukpegbodo one of the whole universe. AKA Ọmọ nera bi je we no jore gi jare no. AKA ọmọ nera bi je we no jore ikpise lo gi han. AKA ọmọ nera bi je we no jore we ko ba ye da ken. Iga jo, iga vere. Hey, o sawe ni ga zo we gi ga jore. Agbogba ke ni bo ze we gi ga jore. Iga jo, iga vere. Ekun ni me ga jore o. Agbogba ke ni bo ze we gi ga jore. Iga jo, iga vere. Obi aga no kpenu ne gi agbe ga jore. Agbogba ke ni bo ze we gi ga jore. Agbogba ke ni bo ze we gi ga jore. Agbogba ke ni bo ze o. AKA ebe na we no zero. Oze wa wa. AKA Ijo Ibere. AKA Her Royal Highness Eze Nwanyị Ikemba one of Spain, meaning the queen of all queens. Agege queen ekuni when you are not capable. Agege queen ekuni umana sekpe. Agege queen ekuni emenunu mana gbanu ebunu. Akhwen ekuni ude una sekpe. Akhwen ekuni de emenunu na gbanu ebunu. Da akhwen ekuni una ebe na anyi eba ye. Akhwen ekuni una ame mu egberi oto. Bene na ya na ru we. Okpohun, ogboma ni nebi o. Ruda we, ekuni no ma so igbe. Oge fa na mo tien no oga ruan. Ekin aga no. E no bi edo na wakare. E no. Ofo egbe jo. John sir. You are beautiful. Oh, that is compliment. Thanks for the compliment. Thanks so much. Na. Ose na ya gbe me ba na, emi ame eru we. He, wo ko na mo se gbe ten. O ko na mo se gbe. Keke. Star ni aba de be gbe me na. Hey, blessed child ni. Na ya me eru we. Na. As for that. So now let's go for AKA Oviugo no kpewo. Oni ogbe yan ri ewu we. Me wa we Oviugo no kpewo. Oga nchi yan, oga ri yan vegbe, oga bali yan kwe gweze gweze. Eno. Obi go ni wa bali ya kwa vegbe. Hisa lo bua no go dua. Ena. AKA. No se no rie tattoo. Or rie tattoo. No ma se no rie tattoo, tattoo iharanya. In fact, okwe be hiye nya. AKA. Ase no woga, ake awoga. Uma se no woga, wa mwe gbe okpoga, oga de do haranya we. In fact, okwe be hiye nya we. Awa se no woga ke awe. Yes now. Ase no woga, ake awoga. Mama Queen, abeg, if you wan talk about, please be honest. Waya wa cool down, wa cool down, wa cool down, eh. Inwina no wa mu me mi expect you get different. Wa cool down, wa cool down. Wa cool down, ye do ne wa gire, wa cool down. Wa cool down. Ah, ah. Mona cool down, calming down, be calming down, my people. Be calming down. Be calming down, my people. Ah, ah. Off egbe, Pretty Sarah Doris dey off egbe. Omo said, omo said, Osamede, God bless you, my darling. Be calming down, my people. Ye kune wa la la video afia ma wa afia down dog. Be calming down. Be calming down. Calm down, calm down. Yes, now. Yes. AKA never saw igbo va. Never ma saw igbo, maybe no ji evi edu ne wagre. Never ma saw igbo wa ya veve okpo won gbo wa ne ne bi. Eri ona evi edu ne wagre. AKA the Aganokpe first daughter. He's all over the good one. AKA the queen of Aganokpe land. AKA Movi Aganokpe nu negi agbe. No, John Osas, please, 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 don't write those kind of words on my video, please. I beg you in God's name. You know say I like you. Not write those kind of thing and words of insult when I am in my life. And be a gentleman that you are. Be a gentleman. Ena, madege mi nagbona. Ije me wo mama tin gbo ma ti azen. O mama rama ati oji. O ga be, o mama ewi me mi me ka weri oji. Be to be ya segbeke, egbeke ni je ne me ake ya we. I aka kan ma me geri oji ma jaji. Eri oji vi edo ne wa gere. So, if it never happen like that, you don't have to. Eri oji vi edo ne wa gere. You are actually very beautiful. God bless you, Sage John. No, ana ma wa gbon. No, ana ma. Thanks for the compliments. You understand? God bless you, my darling. Honest. Yeah. So, God bless you. So let me continue my journey. AKA Movi Aganokpe nu negi agbe. Yes now. Now. I may be that queen. AKA this wetin I want. Una dey always use una comedy. Distract me. AKA Omagiale Agiton. Omagiaton. Agiva. Omagiava wo ye do ne wagiri. Aginya. Omagianya wo. Awe yo were. Ehogi ya hon, edowu ya hon. Eri ono. AKA Emo pata mu menwe. Oga sekwo e. Ogi hiu Ija. AKA No one buy my conscience with money. I love speaking the truth when it is available, not when it is not available. AKA Even Osegbenigi. God bless you, my darling. So beautiful queen you are. God bless you. Even Osegbenigi. Osegbe magbonakin. Awe nu mana ye wan we. Omo si gbe ni gi. Awa ye wan we mi na gbon na. Ehe. Egbo ka ni yan, egbe yan no ka. U ye wan. Ehe. Owe enwe obo ya bo. Ehe, eri ono. Egbo ka ni yan, egbe yan no ka. Eva ya kin bi edu ne wagre. AKA Agboviosa. AKA Agosatile. AKA Osioma ni yeke. No say, no doubt. My people, Edo people on social media, na wetin dey play. Na wetin dey happen, my darling people. Wetin dey happen? Wetin dey happen? Wetin dey happen? Even though they still dey suppress and they still dey give una coronavirus, most of una coronavirus injection, una no dey still dey use una sense for this social media. Most una always dey carry enmity wey una no go fit, tomorrow una go come be ashamed of una self. Na the truth. Person never, as that time when me never, when me dey do all this kind thing wey una dey do so, I don do am pass. Na enmity I carry, my darling. Enmity no ro rioje. O egbi wo. O egbi wo. Wa ve gbini gbini so gbeso. Wa ve amu ebori owo. O na mama ve me mi no wa e. Ugbeso wa we mi ugbeso me do anegbe mota wo sunu ji. Wo sunu ji. No matter what it is, my darling people. Wa igbinu wa na wa ve a, in fact, wa ve a take it easy. Make una still dey calm down. Ah, ah. Igbine sonu wa gbine ngbine renu. Igbine sonu wa gbine o wa nye. Ade ba nu gbeni do alare. E ba nu gbeni do alare. Omo no ma ugwa mi wa awe. Omo no ma si ukporo no si ugbo wa wa ukporo no si ugbe. Omo no ma de mi no ni ya ugwa e. Wa ya, I no understand. Omo mi so no ma ugbe so wa ye nwa we mi. Wa ye nwa we mi. Omo ate nene mi wa do amo hu ewe bo gu to bo gu gwan ri bo gu we mi ate. No. E ba nu gbe do alare. E ba ni oja si ni lare. E ba ni e fa ni lare. E ba ni e shame and disgrace no ma expect it. No ma mi e ne kia ni ade. E ba ni o do alare. Oma wo ma mi o ma ke awe. Oma ma mi no we. What is all those things, for God's sake? What is the meaning of all those things? Oh, for egbe, Stefan. Good. Ah, ah. Ama ma uwe mi, uwe ge iwe. Ama afi ugbe go ke figie. Mu ko gba kege ya ribude na bete hi uwa mi, uwe hi uwa so une ro la imo. E hi uwa se mi. The one that say they carry people matter, una carry am like say na contract. How long are you going to be receiving stone from different angle because of load that does not belong to you, because of the issue that does not concern many of you? Wetin dey happen, for God's sake? Bosu nuna. Ona tota ke ni gbeso e ni no ma wa kan wa, we wa ya jump you when any matter se. O wa kin o we. O wa kin o we. O ma ma wa ma, o ma gwan ye mo ma. Gwan ye with maturity. Let it be, for God's sake. Okwe different secret in the mouth. No ma u le ne. Akwa arena wa me mi no me trust it that wa. Wa do I go yo gore? Wetin be all this one, for God's sake? Wa wa we mi wa na me wa ije wa ije wa dede mende. We isi wa ya we si ewo. If you get upper hand for Europe here, did you get upper hand for Nigeria? Why can't you people respect yourself, for God's sake? Most of una there, una roll like mo. If you get upper hand for Europe here, did you get upper hand for Nigeria? Sometimes wetin una dey do, sometimes me, I go dey ask myself question. Say, wetin dey happen? Wetin dey happen? Which contract they sign give una? Ama abe ji gwale nini go, ebe je mwe gwale go. O mana gwale go, ye mwe gwale go. Wetin dey happen? The bullet wey una dey receive every midnight hour, una no dey tire? The one that dey spend money go give native doctor, make take dey do stand for una. Una no get anything to use una money, meaningful money do wey una dey look for this social media. Abi una no get wetin una dey use money dey do? Wetin dey happen wey una wan just carry enmity for issue wey no belong to una? Issue talk ama ake ari egbo ma yo. Issue okama ake a chest e. Issue okama ake amu die. Issue okama. God say, we are gwegbe, emonu vioki oma gwegbe. Why can't you guys use your sense for God's sake? Emi ya na wa gba, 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 we no get to be there. Be na ku emi na. Iko nu ma expect us wan zo le logo bo ya kian. Zo le logo hen ya kian. Because emi ne gbe wa nu wa we ma e. Una no dey tire. I no understand the way where most of the Edos stay dey present for social media. Iwine re wa wa present. Emi no ma kan wa. Let it concern you first. I will go if you gbe na gi. Mo go gwan. Before I go come reply. E ma ta nu women no. Beni me na. I no get time to come carry enmity for anybody again. I no get time. If I talk the way my power reach, I back off from that issue. Imo una ya mu agbe kwa. Imo una ya mu agbe kwa wo, imo una mu agbe kwa ba van. Imo una mu agbe kwa ba bi hiore. Eme tu eme do atalelu we me no ma kame. Issue no ma concern me kere kere ya fi pelele. Ayi kwa fi pe yo ne kere, e no go come concern me again because e win ame. The person ma so so me so so e. Must I come and be steady myself all the time for social media because say ti awe live video? I no understand. Akware, even wa gbina gwe gbujina, they end up settling themselves. And who is going to be ashamed of their self? Is it not you that is fighting for fighting? I don't know how you are fighting it. Wano? Because iyana here, okpa yan yakin. Okpa yan yakin. Tomorrow they can end up being one. Tomorrow they can end up eating in one place. Tomorrow they can end up smiling. Tomorrow they can end up laughing. Tomorrow they can end up drinking and wine, they're dying and whining. For God's sake. Wa wa sunu na. Awa mu ene ma, the way ni ma no respect you ge ya mu e. Mero we o. But ya ye veri egbe me ye ba kere. But the way ni ma ya mu ene ne mata obugbe. Obugbe. Wa gi ma be act like mature people for once. Aga, you, aga, isi ma wa ya wo wa. Ma seti isi wo wa. That is the problem. Ikbani wa na ba ku wa so. Ma seti isi wo wa. Tebi tete wo ino. Agbogbo ne, ta must yo wa. Aga dueki ne, ta must yo wa. Wa be umi, ugbe so we ti we je gbe we o we nothing dey happen. Emonu we bi ele o. Oni o si ene ma na ta wo hun wa we gbe hun emonu wa ma bi, nu wa bi ele ma we gbe. You can wait yourself when nothing dey happen or dey she no dull moment. We ga inyane wo wa. Emi ove ogi zeduna. Ve de aki mune. We ga igbe fi owa yo tore ne uta we bo ame mi egbo ma be we ba gbonde. Ede ga imune wo. Ihun do khioma. Vo sunu ve social media ne. Social media, o te suppose aya motivate ma. Social media aya ri bude ne ma. Social media aya dia ma, no ma dia. E social media aya we mi esi. E social media. Like ogwe na baba na. O ma no gume demi, ona ti eme, ma we na gist ve wa ni. Eke ma na di, o we mama, la wo wo mama queen. Wa concentrate ye journey no lele hiana. E de baya we saga, ina we hone. Ina we hone, ina we iwe we saga nege worry. Ina we iwe we saga. Ina nege worry, ina promise no. Ina iwe we saga. Ya wa gwan ye ni oni gwan yi kiri. Idi yo e ko si ume o. I withdraw. Because yet ya chest, yet ya ri egwe dade. Ugbeni. Ebo ma ni hian. We no ri egwe dade ni ugbeni bu hian. We no ka we ame mi egbo ma be we ba gbonde. We ugbeni bude. We no ka go ma nu we ri egwe dade na. Onwe koki nwe mineral. Onwe koki nwe moti, nwe Sprite. Be we no ri egwe dade. What are you going to gain? We no ri egwe dade. Ute mie ijobo no kobo be mana de. At the end of the day, Ọ do get asibe. Ẹmwata ne u wẹn mwẹ nọ. You know say if I dey always talk and people dey say wetin queen, na truth. Nothing but the truth. Dem dey drink their mineral. Dem dey drink beer. Dem dey eat correct bush meat. Ne gbe ọkọ. And we no hear whether dey. Ugbeni. Na you wan come into. Take it or leave it. Ugbe stosi ni wo oga degbe. Take it or leave it. We no. Ọfo wa gbe. Wo gbe ni aga degbe. Ẹ ọmọ nu wẹ gbe ẹgbẹ dade na. Ẹmwata ne u wẹn mwẹ nọ. If me talk my own story for this, I want to talk am for this leader pack and go nene me. You go say, eh? Yes. You know how many native doctor call me for this house? You know how many? It's good to be good in life. It's good to be respectful in life. It's good to be loyal and calm in life. Ire awa be mi ni be geni. Even the leader pack and go know say yes, native doctor were calling me. You know, because I told her. You know. Only what she was saying, say me I no mad. He knows. A lot of them were really calling. If not be my loyalty, the way I was responding to all those elders, na the one wey in dey talk for them. No. If they truly want to throw that stone, you think it's leader pack and go. Begeni, eyan have throw Ogbenigi. No. Because I was so loyal to all those elderly men. Because I was really talking, making sense with them. That is why. A mission that I was. I did not insult anybody one day from the land. But I was in a mission that God Almighty sent me that time. That even the ancestors. 'Cause ima gboka ni nya, ima gbe nya no ka. Eho me ya yare. Ima rie brabi. Ima be ri okode. A leader pack and go be ladan wi eri meme yen 1 naira. Esun no na. Osi. Ugbe kugbe no re o ma se kene yi. Osi o anytime o ya tell me go. Wa meme ni do ya ri ati. Ima me, ime mi ni yi go we ya o. I don't need it. Because I was honest with all those elders. Did you see they put my name one day? The answer is no. No. You think many of us were not talking on WhatsApp or Messenger? No. Because it time me away. Una gbuko gbuko. I was even more in 1 naira. Ima we gi ewe no ro yo, okpe aro yo ko. Emi no e ti ka wo we si. I answer the way I suppose answer. That is it. Yes, no. If I dey open my messenger now, all those things wey dem dey send me for messenger, if I post all of the comments, you go shock, say, eh, queen. All this one dey, you no even fear that time. No, I no fear. Because waru no salo bo ave ni ka ogi we. Without to marry a bribe, marry okode, ma we mi rokpa. Emi rokpa se kenu ye. Emi rokpa e se kenu ye. No kun ho ve mu ho. Eri ono. So, as I was saying, una wey dey chest am for social media, una wey dey carry una chest say nothing dey happen. Are you guys not receiving stone? Tell yourself the truth. We ga hegu we mi ugbe baba ati na no commit be peti we. Oya, come out for social media, make you come talk. We you la me yo mi ugbe wo. U mi e stone si wo. U mi e mi ati okekere wo we. You la me yo. Du mi ugbe wo we. Iwin ige imota iwin egboma omo ma be de agbe. E iwin ne mo ropa. Wo akin ave gwa iwin no ma ege e no bungbe. Takere ki ke ladian. Oge e ona mama u me mi ropa. Ye iware iwa ri ugbene ri ugbene ri ugbene ri ugbene ri ugbene be no ri akmo e ba ri ave no. That is hatred. Igbina, igbina oja, igbina osono, we igbina regeni. Igbina no mama, o we igbina. Igbina ria babo, o we igbina. Igbina ria waria de, o we igbina. Emata no women. Beni wini one of the whole universe. Beni wini one of Sheshege nation. Beni wini one of the whole wide world. Beni wini one of the Asia land. Beni wini one of Vienna. Hey, Ade, Areva, now who dey zuzu? Beni wini, my dear friend. My dear friend and my dear sister. How are you doing and how is your husband doing? So, my people, you dey laugh, na truth na. Na truth. Ah, ah. So, the kind fight wey dem dey fight, me, I no dey understand am. Many of them dey fight out of a lacking of wisdom. Many of them dey fight out of, may I support this one, because this one na my friend, this one na my this one. No, my dear. Not all fight you chest it. There are some fight you will chest. It will end up falling on you. The stone will end up falling on your head. Not all fight you come out to chest. It is truth. Nothing but the truth. Ugbeso nia. Wa we nene mi. Wa we body. Na only that one, I mean, no dey like. If many of una dey do something, the parable wey una, most of una dey use, na be say, Oyibo no dey come. Nothing dey happen. No dull moment. E body. Me no be aga no pe nu ne giagbe. Ya e ti ka we body. Because he wa di ele measure. Ya e ti ta we body. Because he go to ya ri oweji. Ya e ti ka we body. Ike ya fi ugbege no ma fi ugbegu me. Ow. Ose ni na ti ayo bo gbe we we body. Because ima ho pe ame ma wo ho me. Ika we wo pe ame na wo ho me ne jabo. Nugbe ni emi na seke ni ye. Ine jabo. Ina egi mori abe. Ine yabo. Ave mi na ya kekere wo godogbona nu wa do we peti we. Wa ga ye nwa we mi. O ga ibu gbegi ti a we bi e do no re peti we. If it too much, if it come too much, e no go come good again. Make una still dey use una sense. Wetin dey happen? Ima oni do di ni do si obiri gbawara ne. I no wan come cause enmity follow everywhere. At the end of the day, I will end up being a loser. I no want am. I no want am, my darling people. My social media is not for stupidity. My social media, the way I take dey do my video, not for nuisance. I dey use my wisdom take dey do my video. Na the truth. I no want another enmity from anybody because I no know who wan help me tomorrow. I no want another enmity from people out there because e might not reach your bomb. Imani dey. I no come please person, come displease myself. Na the truth. E set me. As the other one, when I want talk before I continue my journey, make una dey talk wetin una eye see for social media. No be wetin una eye no see. No present wetin your eye no see. Most of una is form of doing those things. Never you present what your eye does not saw. Present what you know your eye saw. If you no see am, you say, "Ah, I no know this thing when I want talk, so my eye no reach am," is well understood. Because your eye no reach wetin you want talk. You still talk and let the whole world know say your eye no reach am. Based on how you take view am, now you want to talk your own. E go still let people wey want come dey analyze am later say, "Ah, e say e eye no see am." E first talk am say e eye no see am. Ehen. If you come swear that time, e no go reach the person body. E no go reach the person body. Many of you, that place, the one that say they talk, turn words upside down for people because you want help people out. Because you want help people out, you come dey turn the words upside down. Where truth lies, you begin dey turn am upside down. My name Anagbon Obohieku. Na we human being, na dey turn words upside down. Na dey hide under lies. But Almighty God, who sees the heart of a human in midnight hour, can never hide under lies. Even though you want to do it to favor one person, God on his fully mercy will rise that case the way you will never expect it. When God now finally know, yes, this is injustice, he go rise the case sooner or later. Na make una matter no dey finish for social media. Na make una matter no dey ever end on social media. Because una dey always fight injustice fight. Una no dey say the truth. Una dey use hatred dey judge. Una dey use many, many things take dey fight people. My dear brothers and sisters, it is earlier the better many of you back off from this journey. Or whatever you see, you have to face it. Osalobua no jagbon no je imi, enika oni unyagbon. Egume yu ume sefa yinwinere. Awa! Inwina no ogo ma work wey be person, you na person dey do for, if person. For example, you go farm now. No be wetin you go farm for, no be you go do. If you go market, no be wetin you go market for, now you no be you go buy. Or wetin you wan come do for them. No be say you wan go sell or you wan go buy. Now you dey go market for. That is it, my darling people. Many of una, make una dey take life easy. Make una dey take life easy. If people matter to whole person, you no get chance to do your own again. Different stones begin, they begin dey throw it to you. People no dey rest for una matter now. They no dey rest for una matter. As una dey present, na so many of una will still dey receive gbas gbos. They no dey rest. Take it or leave it. Beni me jeda me ma ono ma jogo boye mi me. Beni me iwa bohi me sese me si. Because if you are ugaruda we jogo bo, ina bohi we se una ari ogo boruda me. Uju hwe mwe. Uju hwe ya mwe bo wi uju hwe mwe wa von uju hwe mwe wa bi yore. Na him. And when you measure my name there for evil, you go use your head carry am. Na the truth. So now, many, many things wey dey go on for this social media. And una too dey fight, una too dey lie lie. Una too dey lie lie. Some videos, if I dey watch am, I go just dey look, I go just dey vex. Wetin be all this so? How can a man, a woman begin dey lie when you know say you also get children? You no know say stone wey you throw to another person, e must surely come back to you. If you no do am wise, your children dey there. He say, "Train up a child in the way he should grow." You always train, plant a good seed down for your children, not an evil seed. I keep saying that. Okay, no wahala. I wish her successful play. I wish her successful play. Nancy, good news, Iwayeji Mary. Nancy, good news, I think say you don travel. Yeah, Nancy, good news, we worry me for. We worry me ye one junction. You understand? Not everything you go just carry enmity. Una no dey tire to dey carry enmity. Many, many things wey una dey do, e no dey ever work with me. E no dey work with me. Only one enmity wey I don carry ever since I was born. The same enmity. Now, I thank God say the way God say dey wash my sins away now. Only one enmity wey I don carry for this social media. And because I asked for forgiveness, I no wan carry another one join am. Na im make me, if I talk small, I go rest. I no want make una come dey push me for wetin I no want talk put. I no want am. Only if I don talk once, I don rest for that thing. I no want carry any enmity. I no want am. People dislike me with passion without false enmity. I no need am second time for myself. I no need am. Now, a lot of people keep falling in love with Osawe Mega Zowegi now. Now you want me to go and do another? No. Ibudenu wadwari eme wuowa, ibudakuenu. And I get my own sense and wisdom. Na the truth. I no want do beyond the way my spirit take lead me. I no want do beyond the way my spirit lead me. No. If you see say I no want go further for something, don't force me to do it. No, don't force me. And you can never force me. I do it my own way, not your way. I oni bi me agogo ya se do fo me me. I oni bi me agogo. I oni to gegege yo pe won dugi. Eno. Imu eje, imu ihe, imu esakpa agodi, imu abiona, abiona. Ima ni dugbe. Ugbo ja ugbo sono vegbe. Imina, imina, wo women na yo ne ya zeduna. Ima oni mina, ni amini mina da. Awa! Ye, imi edo amini mina da ne baba. Ugbe gu ha do a le different angori. Ima ni de. Ima ni de because ima mi o wa no, no, imi o wa no do do kaka me ve geni. Ni meri e we da dena. E de do gbina me. Ni meri e de, ye we da dena. E do de kaka me. Ni meri e we da dena. E gire do ze yo me e va hue. Ija. Wa una me mi e va gbon de. A ye do ta ma we ve de ari ota. Wo ki na ji vi edo. Wo ki na i vi edo. So te e do de gbe be do humiliate wa ve de ari ota. Aye be do ka we you are a nobody. Aye do ka wa u we na me mi e va gbon de. Aye do he we ni no salo bo we ni ka o ma he we. Rudi winere. Ibi edo eso no rekpeti uge vo sunu nai. Vo sunu nai. Vo si enu wa so na lu enwe. Vo si enu wa so na mu a oye mi no mu wa rie isi evo. Vo si enu wa so na we mi be no keke, be no je vi agun. Vo sunu na ji. Wa wa mi gbine gbina kwenu wa gbina na nia. Di igbina no ma kuya no. Igbina no ma dey straightforward no. And dem matter no women no. Eri o je ba karo sari o je ba kare ni ka. So dan we igbina kwenu. E igbinu wa to bi wa. O na igbina kwe. O ga igbinu wa to bu wa. Egbe ya wa ya chest. Egbe ya o wa ya chest. Eso ewe, ima onu gbina me, ima wa we. Egbe ni ata. Ima onu gbina ni, ima wa we nu gbina ni. Osie. Emi o ka o, o ga woma, ujo give a ya nwa. Venu we mana ijo give a nwa. Uwe gugu me nwa dede me de tebi tete go inu. Uwe gugu me nwa dede me de. Lu enwe ye mi ke mi nu riri a ova ye. No tu umi e na fu weri. Umi e na sodion na no ta. Umi e na diari e mo nu wa biele. Nu wa me na diari e mo nu wa biele. Wa ye nwa we mi. Emi ya. O tie me na mati o ma e ya a okun a okun a na mo kagbe. O tie me hi a na mo kagbe. A na mo ja egbe. Omo tie me so no a na be we hi e o. Ona. Igun ayo no na. Omo tie me so no a na be woke. Ta kere nu wewe. Uwe ta be no na je bi agbon. No wala owowo. Ede na kwa ire. Wa ga igbinigbina kwene. Iyan ya rizoko kwa be mi atie. Die bush meat ne gbe oko. Nwa nyo kwa be akoka kowa. Wala ho. Ivi edo no rekpeti uwe. Wa gi aye nwa ewe mi. Wa gi aye nwa ewe mi. Ede na kwe gare. Ebe nu we ya o e ma gbon. E ri o ma be ya o e ma gbon. Ede na kwe ayere. Aye do tama wewe. Emi dan wu. Age wu. Uwe u he. Ye ma gi ewe nu ga aye. Wa eko. Ihe, emi na gbona. Ene, ene, aya siri uwa. Ene, ene, aga eko hien biedu, asiki na ri. Ibiedu, di rekpeti uge. Wa eko, ozana ado bungbe. Ibiedu no rekpeti uge. Wa eko, avo zana, be huwe na ado bungbe. O ma ki ko ki biedu na ka hen bege ne dede. O wa kiki. O ma ki ko ki biedu na ka hen. Biedu no, o kwa zo titi no doi. O ma ki ko ki o wa kiki. O ma ki ko. Ibiedu na ga mi onye me ga soma. Ibiedu na ga mi e. Emi ya wa jesi. Bete de ne na wo. Ibiedu ni rekpeti uge. Iya do je do ya fi won me na damege. Ede ne na wo ibiedu ni rekpeti uge so. Iya do hie na ina fi ugbe gi edo. Ibiedu so no rekpeti uge. Iya do hie na na do aye yoto ne do we wa. Ibiedu so no rekpeti uge. Wa gu wa egbe ne gbo wa ye gbe. Wa gu wa ma oye mi no la mu wa ri ekpeti uge. Wa so gu wa ma oye mi nu wa do go wa ye. Atori okpa. O ma safian wuri emi la ibiedu so no rekpeti uge. Atori okpa. O ma safian wuri emi la. Na we jore, o ma jore, ama we no ga jo, egi di o wa. Na we jore, o ma jore, ama we no ga jo, egi di o wa. Vose mene ve jani maka konori manu. Odion dion ve kpeti ugo vokan vokan. Emi okpa ve rona ve gwa ono na gie ve gume ve let go ve na. Emi okpa ve rona ve gwa ono na gume gie ve vi omegbe. Emi okpa ve rona ve gwa ono na. Ye ma ve reply ve na. Emi okpa ve ro ve na we yi eme na o ma kan me. Emi na na ebe mi e we hi inwine gbe mo ga mu me. Inwine re ga mo ma gbe. Ami obo mi ege o. Na ya nwini nwine gbo ma. Wa jere o ga ve dion mu gbala ma. Inwine re ga mo ma gbe. Agi mi obo mi ege o. Na ya nwini nwine gbo ma. Wa jere o ga ve de du gbala ma. Inwine re ga mo ma gbe. Agi mi obo mi ege o. Na ya nwini nwine gbo ma. Wa jere o ga ve dion mu gbala ma. Inwine re ga mo ma gbe. Agi mi obo mi ege o. Na ya nwini nwine gbo ma. Wa jere o ga ve de du gbala ma. Wa eko. Enwe, eye me we. O bu ya bo. Wa eko. Wa eko. E ma ta no nwe me no. Wa eko. Wa ye nwe we mi. Gie ko. Enwe, wa ya we mi. Emi ya na wa mi ya na wa wu, ana wa mu nya hu go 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 go. Awa ku koki, koki na wo. Imodia. Hey. Wa kokoke. Emi ya na mu nwene re nya hu. Emi ya, ibi adono re kpati uge. Ana mu nwene re nya hu. Inwene re. Ame so nua etimu nya hu. Ame so na etimu nya hu. Ruda we. Ihe ni o iga kwa we ne be de na kwe. Dosie mu yoto, okhin me. Ari dege dege, okhin me. Agwe arewa, okhin me. Inwene re ga no. Ihere no. So, ihere ni. Egie wa no wa ro wo hu te bi te go yi. Kere kere, aya mu inwene re nya hu. Kere kere no. Hey, inwene re kere kere no. We ko asie. We ko asie. We ko asie. We ko asie. Ihe. Inwene re ge gbe me o. Ihe no go me, go me. Ihe no go me, ihe inwene re gbe me, ihe no go me. Iseti mu nya hu me na. We ko asie. We ko asie. Ruda wo ga kwa we gbe. O mo fua. O mo fua. Ruda inwene re no. Ah, for edit. I see you, Sandra. Inwene re no bi edo ne wa gere. Madam ni ya mo nya hu na. Inwene re no. Ihere no. Ihe ugwe mano? The answer is no. Is it your load? The answer is no. It is other person's load, not your own load. Carry your own load and put it on your head. See how you take carry your load. See. Ihe me na. Yes. Ihe me na. Guy. Ihe me na. This one na my load. This one now, as I carry am so, why go be my load like this? Because say na person na he wrong me, na person na he offend me, na person na he do me wetin pain me for body. So if I wan react am, na my load I must carry am. As I take one time, I treat you the fuck up the way take dey. Because na my load. Na my load, not another person load. Na so e be. My load, na I go carry. I no go fit carry another person o. So you know say na yes, because when leader pack and go offend me, this one na my load. I must treat am that fuck up. Yes na. Emi no come away. Ihe me no. Emi no gba come away. Did you get it? So if not be my own load now, say na another person get the load. See am. Ihe no go me. Egi here gbe me. Ogo dua no ge ni ka oni nyagba. Ego ihere gbe me, ego me mu here o. Ego me mu here. Ege ewu no go me, ihe no go me. Ege bu me nya o. Ikoki ni no go me, ege agbon mu eyo hu. Ihe no go me, ege amu eyo hu o. Isi here hi egbe me re, isi ehin me re soto. Isi ehin me re to soto. Ama nya hu ya wese. I ji. Imu yoto. Ruda we. Ihere no. Ihere no. O gwa hu ama. Ihere. O hu ama ge. Yes. Ihere no. Enwe. Aya mu ihere. Nuedo, ne, nuedo mo no bu we nye. Enwe. Aya mu ihere nya hu. Nuedo mo no bu we nye. Kosuga mo no bu we nye. Oba he bi wunu. Ihe ni to ye bu we nye. Because e nwina we. E he we. E okoki we. E mi no ko mu nya hu. Ruda we. Ihe ere e no. You must bring it down. Gradually, gradually. Sie soto. Ruda we. Ubenumana si ere, wetu adi here, wa wa mi edoti on. Ege ni ologo ma do asuko yu wo no no di here ni. Odo asuko yu woru. Ege ni we do ami eni nwa ason we gbe. Ege ni do ami la yin do ala bi emi yo wa o. Ege ni do ami gbasgbos no lele hin. Ruda we. Umu ene ni here una de. Wetu adi here. E di here no de. Wa ma emi no sunu wa ye. O te ebe ni wa ya we ba. Eri oje bi edo ne wa gere. Wa koko ki no we. Una mu he no we yu nya hu. Agbon dodo ta we wa go mu nya hu. Awa. Because ihe we no. O se hu na ti mu. Ihe no go ma. Kere kere wa no. We ko asie. We ko asie. We ko asie. By not interfering too much. By minding your business. Sometimes. But no throw stone for those who does not throw you stone. But no try to bring those who does not bring you down. But no try to humiliate those who does not humiliate you. Oi here. We kwasie. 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 Uwe zeda tota. Ruda wo mo ne oyu omo. Ona mana. O ma u me mi ropa. O ma kan me kan. Ma bo eme gbezo. Ma bo eme ni maji. O he o i kan do wa do ruru do wo ma mo ma. I do ari gbas gbos ne. I call it from London. When you are calling me from London, please call me with the number that end with 40. Call me with the number that end with 40. When you are calling from London, call me with the number that end with 40. Please, I am using this one on live. Messing off with me. You understand? You hear no? Now, that is why many of you must be careful in this Europe. That is why many, no, see, oh, my darling. That is why many of you must be careful in this social media. That is why many of you must be very, very careful. Iye me we, ayagbagi ya ose. Okay. Agbagi ose. Akon anya negbe kekano. Akon anya negbe kekano. Ayagbagi e ose. Wetiki we. The reason why I no still like this, most of the Edos on social media, most of them, the reason I want tell una so. The reason why I no like many of una, many of una, una too dey like betraying one another. Una too dey betray people. Na that one I no take like una. Wa betray the baby me eminibu. I no dey get trust, stay free myself, come take talk to una. That is the reason why they like they talk am for social media. That is why the reason why they call una on social media, not indoor. I no get trust for many of una there. Oh yeah, me do a tell me ni tabe peti. Ima oni do tie we window. At the end of the day, udo leva lagi amegbe. Awa. The reason in emo but you wane buniki. Emi na gbona. Awe se. Na na hin ohin okpia, hin ohin okwo, hin ohin ode, hin ohin owa, hin ohin ode, hin ohin emi roba wo, hin ohin ni kao. Hin ohin won okpia won okwo no reba. Why go we do? Why go daddy? Yeah, London. You where they call me from London? Call me with number that end with 40. Please, I beg you in God's name. Call me with that number. No, why don't you be you you ni kao, you mi roba wo we ba. You you be wo ko ro da wo wa we gbe. Onwe mo no wa vi o ma we gbe. O come. Egbe egwe na gbe wa koko e wo we a. Egbe koko na gbe we we e sacrifice na we e wo wa so we ba. No wa so wa wa mi mo ma wa wa mo go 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 e gi fo wo to wa kiki abu la la gbo no ma ge fo wo to de. Ne ku ni wa ma mi pele mo mi. Wa yo ge ku ni me me nwa gbe so we a. E ma ta ku ni gele be ta na. Ne ku ni gele we ga ni o go dan ya san hia. So te ai ga gwale ma hia. No mo e ku ni o gi e ku ni gboto. Uhun ta gbo. Ai ga ibe ai ga pepe igo ni ne ma. Na ya mo gi e ku ni gboto. Na ya bring o gi e ku ni dan. We ma i me nwa be gbo gi me we gi me nwa dede. We gi me nwa de. Egbe ibude ni we de egbe ri eni me wo sa we me ga zo we ge. Come carry another person matter put for head. Who does that? Who does that? I no go fit carry people matter put for head. Because he me tini na gbe. So now, me, I no go fit carry the load wey no belongs to me. Make I come carry am put for this my head. He set, he set, he will set, he will set, he will hear. Because enmity wey dey follow the things dey waka, e too heavy. E too heavy, my darling people. People go dislike you with passion. People go hate you with passion. If you dey do the something, you know, you think say you dey do am right. You dey do the right thing. You no know say na the wrong thing you dey do. You no know say the way you dey, as you dey do the something, you are very happy about what you are doing. But at the end of the tunnel, na there you go know say, no be as dem dey call Baba, na so dem dey call ye. Take it or leave it. The end of the tunnel, it take divine grace of God. Before you go come see, people go come start to dey love you. They come start to dey love you, draw you closer, do many, many things. Yes, use my own learn, my darling people. Use my own learn. Beni me mu nya, mo ke me mu enya hu se, ma dare ni ya mu eba. Ime kuko ki mu ogo ni, ogo mo jaro hu eji ni nya hu we nya na. Ikuko ki na mu enya hu. Ikuko ki na mu enya hu. But at the end of the day though, ege me ya we ni ya. Ina o we me lesi okuzebude. Ina eti mi igwa reni. Ina we te ya ma me gbo ma we me ba gbonde. Ina we ni ane ni ahe. At the end of the day, he will be do ne wagre. Ahoda. Aya ha hia me ya. Ahoda. Aya ha hia me ya. Eta we na mgwale odeko de na aya mo hie ku ni gboto. Eta we na gwale odeko de na aya si oge ku ni dige. Eta gwe ga ha sa no mo, okpe ha sa no ho be ba. Just ni aya mo hie ku ni gboto. At the end of the day. E no fie ko na isun aba kun. Because obome gbigbe na was clean towards the person. Imam evo heart die one day. But ana agwale na ya fu musi, si ohin ame koto. O no sa no ke mo ke wo gya son wo sa lo ba ne bo hin eku. Ona ro mu dawo, ni ka oni unya gbo, ya na wo wa ya. Awa. Ihe, iya de mati me ya na mo, iya na mo. Iya na ri me, iya na ri me wo, iya na yo za mo. Yes na. Iye te we, ema hia, agbe kind and go scot free. Because this one, ye gi wo for ne, they not back me up with their feather. Ana ya gmume wo, e ozani. Ni ka oni unya gba wo go do ano gya ga no pe no pe. Ye na ya gba. Ako. Ave gbobo no pe no. How? Guy. Eri mu enya hu. Mi mu, oge me mu enya hu vega ni. Ena we mi lesi okuzebude. Ina gwa mi lesi kuzebude. Ina gwa me mi egbo ma me bagunde. Emi mi okpa. E ma ta nu me ta. No salobo ave ni ka omi na azoru e megbe. Ina mu enya hu. Wa me mi egbo ma me bagunde. We mo giro top of the world. Oge no. Agari okpa ge ido latia. Agari eva ge do latia. Agari e ge do latia. Ina ga hon kuti la ni ya hin. Ike do hon ko ni na mo bo nya kega. Ba karo sa ba kare ni ka. Me ni mana ri oko de wo, we ma ri oko de baba. Orun okpa ilu ado latia. At the end of the day, owe wa wu. Iye gi ewe a. Iye ma gi ewe bo we. Iye ma gi ewe baba. Iye ma gi ewe ba bi yore. Ona mi eme we ge no ya send ave video. I ya gume be e messenger. Owe ye ma gi eme. O salobwa be ni ka ona ipagbe. No sa we me ga zo we bi oja. Vovo. Oza ima ya gbawe. Munya hu. Mvo vovo. Ude one day. Iya me, ima make sure we. Obo we kuku ne. Bo we ava. Avi yore. Rudan we. Bo me gbigbe to nwa dai. Wa, o khiana na jina. Ihe ni. Be ni mu ese ni. Eti aye ka we ogo danu. Presenter ogo gan. Ni mani ru we no ma ba gbon. Ye na we, ah? A wa e. If ne kuni un wo be ekpeti uge na. Wa setting wo gari ana ma wari ave. Egbo ma be kuni. Emi, ya ma be shogo ti exist. E ma mi love no ma ba gbon. Oni ladian. Ona we ne kuni un ye setting we. Ye gboru ojo gin. Emi kemi ne kuni un ye setting we. Guy. Igi, veni igi wese. Iran na do ye ve ha rian me. Iran na do ye ve. Iran na do ya ha rian me. A mi emi okpa ni ya ma u me. Ya segbe humiliation. A mi emi okpa ni ya ma ri me be kpeti u. But Osalobua ghi do gua me re vovo. Are you still going to tell me? Ni me degbe ya ri mu iho ma ve o ve. Idegbe do mu enya hu, oyun hu oghian me. Agwa amanya wan ya wese. Amanya wan ya wese wo we. Amanya wan ya wese baba, amanya wan ya wese ba ri yore. I can only talk a little the way my power can. But oge me mu here enya hu. Imi o ve wo we, mi o baba, mi o ba ri yore. E ma ta nu won me. E ta bi e du ne wa gere ru dan we. Emi kemi no ma ya ko. Almost by wo da. Wa kenyi tuare hin. Wa kogi, wa rogi. Emi kemi no riri ya ko. Neme iru we. Neme iru we. Wa ga ye nwa we mi. Emi ya na wa sore hia. A na ri ewe dade. Emi ya no ru wa riri mi ya. A wa gbi na wi egbuji. Emi ya no wa riri mi ya. O wa wa mu nya hu. Hell. Ihe soro no huama. We a onu we si ewu seti si e. Ihe soro no huama. Ihe ma nu ma sopo nu ri okpe yi. Una ya ri okpe yi ohuama. Ohuama bi edu ne wa gere. Wa gwalo nu si ewu seti. Wa gwalo nu ro wa u seti. O be wa gwalo bi dege dege u seti. Wa hon we ye be ati o ma re no do de ba we si ene ni he. Ugu e seti si e. Udan we, emi no ma gi aba, ogbo mo hu. Emi no ma gi aba, ogbo mo hu wi edu ne wa gere. Enwe, aya we mi ba ye. Enwe no, izin egbe, are ya seti no kpokpo. Ime zin egbe we me leader pack and go. Osi eno bo me na kuku ne. Yes no. Osi eno bo me na kuku ne. Izin egbe. Rudan we he ma ta me ga no. Ima ba ku wo we. Ima be si oviri gbo wa ra ba one day. Ikho ima ta me ya, ya we mi ni ya ne u. Man, imo e one naira. But at the end of the day, aye we no ghi ame ri ohure ni sue. So te presenter ya, so wu we no ho hua. Ya na ri ewe dade. Ya na ri ho. Ya na ri okode. Ya na ri okode. Just, I wala dem. He kuni wo nai. O sa we ni ga zo we di. Ana ati eme ni o. Hey, my name remains my name. Omo no pati mo ria. Agwa. Egenu, edenu we make sure enini. Ru na we be ni yari o, o ma he wa ye. Edenu we make sure enini, edero de kun sun a de, o sun a de kun we because we enini ni yari. Ame ye be bi we. Worry. Enini. So, we ti be me, medi no ado ya mo, edenu we ranu sue ni, o sa we ni ga zo we gi o ma dia ni ni ti. Oje, o jasin, wo dekun, o kin aga dekun we yo. 'Cause enime, e na muria. Enime, eni no kuya no ba ye. Enime, eni ne, Osalobua we ni ka ogbese yi. E na muria. Wa na unya, wa na unya. O wa kiri, ijore ga pe no wa, wa na do aro vi oghian me be ba. I mean, no wa ma u me. We tiki we, ehimi we ri emo ma gbo. Eseti ri emo ma gbo. Mo we mi ya ne jore. E we no do ti ebo. O we no do kaka ne. O we no do we mi ya. Because you were not there when all those things started. You were not there. So women rights, ado yawe. O se na, ina differentiate winere, ihe ne ogoma, bi ihe ne ogoma. O ya me differentiate enu wa. Bi no je he. Bi ni me joko me gbi yore blue black. Ya se generation to come. Because o me mi ne gbe wa. E na woni. O hon ne, ihere wo ki kan me buwe. Ya ta kiri iye he we bo. Me ta gbe. Aye su pa igbava. Me mu nwene re gberaba. Imu nwene re gberaba. Upa o igbava. Bia mi ba gbon. Ni agwa ti nwene re 100 years. O wa gba. E mi ba gbon. E o. Ama no we me mi. E me wa face. O ko me wa agri ne gbas gbos every day. No wahala. E o ma no ma wo me mi. O ma ma wo me mi ro pa ya ta upa. Aye su po giva. Me de de gbe do ki ekpeti uge no wani. Awa. Wa me me very onide. Imi owe. E wa ta no me me wa ta mo wa ya. Imi we. Cause ma oni mure, imu here, ye no go be nyahu. Eno. So no wala o. If you don't respect you, why ye nwa we me? And not because say I love this person. You come dey do injustice something. I no like am. Now make me una wahala. You know, e dey always get as e be for where I dey. You person, if you see truth, you dey hide under lies. Emi no really call by ye waro. If you know say this thing, this person true true wrong so so person, and you no talk am the way e take dey, anything wey you yourself see, bear am, my darling people. Ayo wo my mama with me. O wo my mama, aya with me. Ose gbenigi. Ose gbenigi. O wo my mama. Aya with me. Ose ne Donata we. Ehi bisi wa ya ko. Egbe, owe eyin wu egbu wa. Egbe monu wa biele. O na hin wu. Erie dota. Mogi do fia wori ewe. Ehi bisi nu wa ya ko. Egbu wa na hin wu. Ga egbe monu wa biele. Na the truth. Because we toge, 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 tevi na we mase. We mege, o manu ya ma davio give we ge gbo na sunu. E gbo na sunu. Bi wa no na sunu we gbo. Akwa adorenia. Unyimeni, obe do ale lo vi we no, no we bie. Akwa ro do, do amunu kpokpo wa. Do amuna zen. Age si enu je na yu egbe. Age si ono na no. Emi ke ade. Aweke na ame lala ha ke zo woi. Emi ke ade. Osopo na ye nwa we mi. Akwa ewe dore na. Wa be do ame generational curse we gbe. Wa do amunu kpokpo wa. Kpokpo wa ge mi oja. E kpokpo wa ge mi oja. Ruda wa ma vi ese. Obi ebu wa so o wa ya sie. Ama vi ese. Obu wa so o wa ya si we kpeti uge na. Wa wa we mi na wa gbe nothing dey happen. You think ikpere ewu we we ati hu we wa ati ahu. Ome na so nu we awe he. U pa jovi emi jovi. O wo wo nu ku o ibe deri o. Odo si nya we ga hu nu ahu ni. Ruda we u we mi beleku. Oko nu aleru e hu e. Oko nu aleru e mi e. Oko nu aleru. Osalobua gbese yo denedo. That is why every day for the thief, one day for the owner. Every day for the thief, one day for the owner. If you do, no respect you. Wa ye nwa we mi. No ma ho wa wa ge ga ho e. If you do so, no respect you. Wa echo. If you do so, no respect you. Use your wisdom. Because many of you is going out of track. Many of you is going out of track. Many of you, make una no come dey run helter skelter later. Wetin me dey see? I no want know why we do way, ya kaka wa zon ri. I no need that kind thing now. Na make me dey seal up my mouth. Iteme me ni ata, ewo. Ima o ni gwan kando. O se na o ni na seal up unu me bi ami esu. Igi o ni to akara akwa. Ima o ni gwan kando. Cause if ni degu wa so degu we gene hin akpe gbona. Be careful. Be careful. Wa ka mata mu wa. Wa ka ga mata mu wa. Be careful. Always mind your business. Face what brought you to social media. Use sense to be looking for this money. Mani bumu yi zabo ye mu wa, I understand. Use sense to be looking for this money. Wa ye nwa we mi. Ogo dua no ge ni ka oni unyagbon. Wo pa i do mi vu wa fan wo na inwin ekpeti ugo yan. Wa ye nwa we mi. Emi ni me dego wa dege na. I ga be do boy no wa ba bana. Won ya zanzen wa mo yan me. I ga be do hara ko wa bana. Won ya ga zanzen wa mo yan me. O ya me gbe ne gbe me ye gbe. O ya me gbe ne gbe me ye gbe. I ga emi eso i e ko go ta go e. E ma ta mo. Wala ho. Abi gbina na fo na. Wa si obo. Abi gbina ku e na. Wa si obọ vbọ. Wa kha ghi ma ta ẹmwẹ na ma wa. Wa si obọ vbọ rhunmwuda uwa ni bu ukpu wa vọ nẹ. Wọn Erika vbe bọ ghe ru uwa vbe ẹghẹ ni. Ne ọ ke ya di wan mu ogho ne ọ wọn. Ukpu wa ni bun, ọ vuọn nẹ. Wa si obọ vbọ. Na do miẹn slight mistake. A do miẹn emwi ne I ye rre ukpọn gu. Wa si obọ vbọ. Ma to vboghe. Ẹmwẹ ne I ta na, Osanobua, ọ rẹn ẹghẹ ma ta ta. Wa si obọ vbọ. Eni mẹ dẹghe uwa so dẹghe na. If I were many of you, asẹ na, wa mu ku ẹzọ fua. If I were many of you, ma ọ ne sunu ye ni ọmọ rọkpa. If I were many of you, ẹmwẹ ẹzọ ne ọ rre otọ na, wa si obọ vbọ. Ẹmwata ne u wẹn mwẹ, e khan mu uwa. Wa si obọ vbọ. No say if I dey talk am now, una go come dey use hatred later. I no send. No, I no send. I always do what God want me to do. When I do it, only my good heart and my truth na go dey set me free. Wa si obọ vbe kpe oku ẹzọ ne ọ rre otọ na. Wa si obọ vbọ. Wa te emwi ọvbehe. Wa sẹ na. Ẹmwata ne u wẹn mwẹ tama uwa, ẹ na ẹ wẹ te do gbọdẹ, I ma oni sue ni ọmọ rọkpa. I ma oni dẹdẹ sue ni ọmọ rọkpa, una know me too well, ya khian do guan. But today, I no wan measure anybody ni. But emwi ne I dẹghe uwa dẹghe vbe ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe na, ne do ze bagha. Wa si obọ vbọ, wa ma de business uwa. Wa ma de business uwa. Wa vbe kha ghe ku ni ma vbe do tọ nọ na. Make una mind una business. Ataya, my darling, saga everywhere o. Na the truth o. Ẹmwẹ ne I wa do ta kherhe na, I ma oni sunu ye ni ọmọ rọkpa. Una know me, I always dey measure name. I no wan measure anybody name. But emwi ne imẹ dẹghe uwa dẹghe, vbe unu uwa ma na he wẹ vbe ẹmwẹ ẹzọ ne ọ rre otọ na. Wa kha ghe ku ni ma do feel ẹmwẹ na kua. Vbene uwa ma na kie ke ẹmwẹ ẹzọ ne ọ rre otọ na ladian. Wa kha ghe ku ni ma ta ẹmwẹ na. Ẹmwata ne u wẹn mwẹ tama uwa. Wa kha ghe Osa wẹ ne I gha zẹ owẹ gie ma ta ẹmwẹ na. Vbene uwa ma na kie ke ẹmwẹ ne ọ rre otọ na ladian. Ne uwa face emwi ne ọ mu uwa rre. Ne uwa mu ọyọ ẹmwẹ, ne uwa mẹ na ti escape okhian na ne uwa ye na. Back off from this gbasgbos ne uwa ru na wa sẹ na. Make una back off. Ẹhẹn, emwi nu, wẹ uhunmwu wẹ a wegbe, wẹ mọ ne ovbi okhian ma wegbe. Make una back off. Wẹ wa hẹn mwẹ. A wa ta nẹ, wa do wẹ nian nẹ nian khin. Wẹ wa so, wa hẹn mwẹ. Wa hẹn mwẹ na. Because many things wan spoil vbene imẹ wa dẹghe, wa dẹghe na. Wa hẹ wẹ vbe iwinna rẹ. Wa hẹ wẹ vbe iwinna rẹ. Na do gbada no. Wa hẹ wẹ vbe iwinna rẹ. Make una rest. I ma sa mẹ ye unu ya ta ẹmwẹ ne I ta lọ na. Wa hẹ wẹ wa ku egbe uwa bi vbe obọ na, wa mu obọ na nẹ ne ọ gbe. Make una rest. Na truth I come tell una today. Make una rest. Ka obọ mwẹ wa mi dan. Ido vbe do, vbe do, vbe do, okhian ma vbe do ju mwẹ sẹ fa yi iwinna rẹ. Make una rest. Make una rest. If me Osa wẹ mẹ gha zẹ owẹ gie no involve for anything, believe me, imẹ una mu agbọn khua. If I talk small and you keep telling me, "Queen, come and talk for this matter," I talk. I always do what my spirit led me to do. Not that if I want to do saga, I no see 800 people wey go dey watch me here, or 500. I go see. Or 1,000. I go see. But I no need am. I no need am, my darling people. Then me wa, he mina ni wa mina na, ma de gbe me ya fresh. All fresh. You know. Wa de, all wa fresh. All fresh. First class skin care no ga. Ya ya wo no ko a fresh. O ko a wini wini eh here. All fresh. All fresh. At this mission, make una rest for this saga matter. No, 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 say queen not talk am. Make una rest. Ẹmwẹ saga nọ wa rre otọ na ni mẹ dẹghe na. Na so this one say. Na so this one say. Ọ rhie emwi ne bu vbe ẹghẹ ne khian kpẹgbe na. Na so this one say. Na so this one say, na so this one no say, na so this one no say. Because ifi ni akun yoto, ere gbodon e. Ifi ni akun yoto, ere gbodon e. Hello, why you with me? I beg, if you are first time here, please like this page and follow this page. God will bless you. Also like the other of my page, Royal Queen Business Empire Talk Show. Make una go like the page and follow the page. Like Solid Rock House of Solution Ministry. I beg, make una like that page and follow the page. Make you go like Do Me I Do You Talk Show. Make una go like the page. Do Me I Do You Talk Show. Like and follow the page. And God go bless you. I still get another one. Wey be Queen Osawe Nigazo Wege Glory Uruefe. But the Queen start from QWEEN. Before Osawe Nigazo Wege Glory Uruefe. So you see like another page wey be Blessed Queen Osawe Nigazo Wege. That Blessed Queen. Una know now, my darling people. That Blessed Queen. After Blessed, you write Queen. That Queen also start from QWEEN and Osawe Nigazo Wege Glory Uruefe. Like and follow all those page. And also like Powerful Talk Show. So like all those page. People dey follow and make una like am. I dey post there all the time. I beg, make una like and follow the page. And as una do, God go bless una. If you never still follow me on YouTube channel, I beg, make una like my two YouTube channel. The first YouTube channel is Queen Glory Uruefe. Queen Glory Uruefe. If you write Queen, write Glory, my face go come out. Although you now see my beautiful videos them there. So if you still like, you still go to another of my YouTube channel, Me and My Husband TV show, TV talk show. Yeah, Me and My Husband TV talk show. So make you like and follow that YouTube, subscribe to that YouTube channel, Me and My Husband TV talk show. And I see you there, Edo Tafia Mebo. So now, my darling people, biko, I beg you guys in God's name. Ezona, wa back off. Oge tamu wa, onani meta dotana, we mi ve do swe ni wa. Ima swe ni wa because he no say mana swe ni wa. But back off from this journey. Ema tanu we me hamu wa, no wa do gbi ma ve gene kia pe gbina. Back off from this journey. Many of una wey dey carry load wey no be una own, back off from this journey. 'Cause ihe na kpolo so wagbe. Make una rest. Make una rest. Wa no be do say you un se fa yi winere. Winere no. Is it your load? No. Are you the owner of the issue? No. Is it you that the issue concern? The answer is still no. Make una rest for this matter. Beni me ya ege the journey me gene kia kpege na oze bara. Make una rest. Ovi aga no kpe nu ne gi agbe. Odo boy no wa. To mene. Wa like. Wa like. Ama like o. No wahala. So, my people, na so we see that one. God go bless una. I beg, make una no forget to support me with star and badge. Make una dey support me with star and badge. If you don't know what, una dey subscribe for me. That's badge oh, na 5 euro in a month. Any amount wey you like, you fit put for star. I beg, as you do, God go bless you. I dey talk my truth, only my truth. Na e go dey carry me waka o. Na only my truth na e go set me and my children free. As I dey talk my truth now, many people no go also like am. E no compulsory say na everybody go like am. But who get wisdom, use your wisdom on this issue. Use your wisdom on this issue. Use your wisdom. No wugi diagmo. No wune egi diagmo. No wune bia done wagire egi diagmo. Wage iri ewe dadegbe. Issue ya ni rotona. Seke seke no. We no hu no ro. We no kpi ano we ro. Wage iri ewe dadegbe. Wala ho. Ima o ni su ni omoro pa be na. But wa egbo wa. Wage iri ewe dadegbe. Imi ni degi ma. Ọghe rie wẹ dadegbe. Emwi ne ọ kan mwa, ọ ma rhie uhunmwu da, rie wẹ dadeba. Emwi ne ọ ma kan mwa vbe Ẹdo ne wa ghere. Kherhe kherhe, a mẹ la kpan na ma fian, wa ta kherhe ohẹwẹ. Ohẹwẹ o. Today now, I no come still do saga o. Una know say una matter dey always hard. I ma vbe do we saga nia, wa vbe support vbe we star. I ma vbe do we saga, wa we ni ghe we saga. We mo segbe no ga we saga. Wa we sheni we saga. Wa we gbe. Wa we gbe ọkọ mi gbe ni ghe we saga. Benin, Edo State sons and daughters wey dey social media, make una take life easy with una sef. Emi na woman sell matter. Second one. Iye mẹ wẹ, mo ghe gha ye vbe orhu evbu mẹ o na ye mọ ẹyi. Ẹghi ma na ya wegbe. Mo ghe gha ye vbe orhu evbu mẹ o na ye mọ ẹyi. Ẹghi ma no vbi ọmwa yọ. Na ye mọ ẹyi dodo. La unu ghẹ ba mọ ghe ko. La unu ghẹ ba mọ ugiasiẹn o na ye mọ ẹyi. Ọmwa ne ọmwa miẹn mọ ghe vbe agbọn. Ẹsiẹn ni wa e. Na ye mọ ẹyi dodo. La unu ghẹ ba mọ ghe ko. La unu ghẹ ba mọ ugiasiẹn o na ye mọ ẹyi. Ọmwa ne ọmwa miẹn mọ ghe vbe agbọn. Ẹsiẹn ni wa e. Ọ wẹ mọ ghe gha ye vbe orhu evbu mẹ o na ye mọ ẹyi. Ẹghi ma na ya wegbe. Mo ghe gha ye vbe orhu evbu mẹ o na ye mọ ẹyi. Ẹghi ma no vbi ọmwa yọ. Mo ghe, ọ gha ye vbe orhu evbu mẹ. Ẹ na ya wegbe vbe Ẹdo ne wa ghere. Mo ghe, ọ gha ye vbe orhu evbu mẹ. Ẹ no vbi ọmwa yọ. Ẹ na, mo ghe na, emwi ne ọ si, ọ ghi kpọlọ. U gha va mwẹ gberriọ emwi ne ọ ghe ọmwa yọ. Asidigie nọ sooner or later. Efa na mo tie nu a miẹn and embarrassment nu a miẹn. Ọ e gbe wọ. A wẹ gha sẹ emwi u ma na ta vbene ọ suppose ne ọ ya ye. Ọ i kọ wẹ kọ sa vbe ni ka o. U gha do gui ọrhiẹnrhiẹn ukpẹ, u do kha wẹ ọrhiẹnrhiẹn ukpẹ, u do gui na, u ma ta vbene a ya wẹ. Sooner or later, ọ ye ba khe bi wu gbu wẹ ne ọ do bu ohiẹn ni. Emwi ne ọ ma ya kọ vba ye, ọ rrọọ. Wa ke emwi esi, u rre emwi esi. Emwi ne ọ si ẹre ne a ta emwi na ro mwẹ sẹ. A bu oghe yi, ẹwu ne ọ ghi mẹ, a yi mẹ ghi a gbe nẹ vbe ẹkpẹti ughe na. Ẹwu ne ọ gho mẹ, a o te o na yo oghian mwẹ re. But emwa hia ne ọ ghe khe mọ ghe vbe ogiasọn. People were coming from my rescue. Emwa ne ọ gha ye view ẹre wẹ i, ọ na emwi na na. They were really coming for my rescue. It is truth. They were coming for my rescue. Ẹmwata ne ọ wan mwẹ nọ. They were really coming for my rescue. So, my people, why am I saying this? Ẹmwẹ oghe, ẹ na ya wegbe. A ru na vbe hẹn ghe emwi na na ghe ẹmwata nọ. Ẹ do turn ọ upside down. Rhunmwuda wo Osanobua vbe ni ka o khian zẹ orhu enu egbe. Ta vbe nọ ye, ne uwa ma gbe orhiẹnrhiẹn. Ta vbe nọ ye, ne uwa ma dẹ ne ọ tan. Ta vbe nọ ye, ne Osanobua vbe ni ka o miẹn na zẹ orhu enu egbe. Ta vbe nọ ye, ne u miẹn na ẹtin zẹ owa ege. Ne u miẹn na ẹtin, ukpẹnkun miẹn na ẹtin gba wẹ kun. Ta vbe nọ ye, ne emwi miẹn na ma nuẹn. Ta vbe nọ ye, ne ukpa wẹ miẹn na ba. Ta vbe nọ ye, u miẹn na ma tọn mu. Ta vbe nọ ye, ẹ ye owa ọmwa mu ọmwa bo hiẹn ni. Ẹ ye owa ọmwa mu ọmwa ya gbe rhie hẹ, yọ ẹwu ne ọghọ ọmwa ni. Yọ ọmwa ni ẹwu ne ọ ghẹ. Ẹ ye owa ọmwa mu ọmwa ya si ovbi igbo vbe ra. Ẹ ye owa ọmwa mu ọmwa ya o ne uwẹ bo hiẹn, ohiẹn ẹmwata. Ne agbọn miẹn na do bo hiẹn ku ugbọnmwa ni. Wẹ nọ wẹ mi ni, si obọ vbọ, rhunmwuda wẹ, okioki owukọ, rọkpa nọ ma rọ. Ta vbe nọ ya ye, a gbe ọmwa ba vbe orhiọn rre iwu. Ta vbe nọ ye. Te emwi na ru wẹ sẹ, ẹ te emwi na ru wẹ ma sẹ. Rhunmwuda wẹ, wa ye ikhẹko ya bu ohiẹn eku gbe ọmwa. A vbe ye ikhẹko ya bu ohiẹn eku gbe owẹ ne ọ bu ohiẹn ni. U gha ye ikhẹko ya bu ohiẹn eku gbe ọmwa. Ọ ohu ọmwa mu ọmwa ya bu ohiẹn eku gbe ọmwa. A vbe ye ohu ọmwa mu ọmwa ya bu ohiẹn eku gbe uwẹ ne ọ bu ohiẹn ni. Rhunmwuda wẹ, emwikemwi ne ọmwa kọ, ọ wẹ ẹdẹ ya gho yi, ẹdẹ ọkpa ghe ne ọ yan. Ẹdẹ hia ọ gho yi, ẹdẹ ọkpa ọ ghe ne ọ yan. Wa ye ẹwaẹn ru emwi. Wa ye ẹwaẹn ru emwi. Ọ ma he sunu banban, ọ ma rhie ma ghẹ khian sunu. Wa ghẹ ghi vẹ ẹbọ rhie ehe vbe atrocity ne uwa commit. Wa ghẹ ghi vẹ ẹbọ rhie ehe vbe emwi dan ne ọ rre uwa hin. Wa ghẹ ghi vẹ ẹbọ gbe egbe. Emwi ne ọ ma ma ne uwa guẹ ye hin. Wa ghẹ ghi vẹ ẹbọ rhie ehe. Wa rhie obọ ye emwi rhọkpa ẹgba. Wa wọ si ẹre. Ọ hin eku ne u bu nọ. Wa onu zẹ owegie, owegie uzẹ. Ọ hin eku ne u bu nọ. Ide. Thank you, Jesus. Awẹse. Thank you. Like, seriously? Wa take a go, why I see anything that was away me gazo with you. No, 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 no. No. So, wa ghẹ ibo hin eku. Wa ghẹ ibo hin eku. Ẹmwata ne uwẹ mẹ tama uwa. A wẹ gha sẹ emwi ta vbe nọ ye. Ẹ tọn nẹ mẹ ni upside down. Because wa vba vbe odaro. Wa vba vbe odaro. Wa ghẹ ijo wọ ma mọ ma ya ru emwi. Ne emwi miẹn na do na ne uwa ne bun. Wọ ma mọ ma wa ya ru emwi. Ye emwi ya ne uwa ru vbe ẹkpẹti ughe. Ehia ze bagha. No ma ẹro wẹ. One way or the other, shame and disgrace. Ẹ ma, ẹ ma. Ẹ kha wẹ because mẹ wọ, iwẹ mọ na ọma. At the end of the day, ni do atemi na, ni do atemi dangina, no. Ẹ kha wẹ because owo na ma mu mẹ. Gu mẹ va oghe na yọ egbe. No. Don't do it. Don't do it. Oghe. Every day wa nọ ta wa khie egbe yọ. Every day wa nọ ta wa tie ẹbọ yọ. Every day wa nọ ta yo lamẹ yọ. Every day wa nọ aranbọ ne okpia, aranbọ ne okhuo, aranbọ ne uhunmwu okpia, uhunmwu okhuo, enika ohia. Una gha họn ẹmwẹ oghe ghẹ ohiẹn ẹmwata ọ bu. Ọmwa ne uwẹ bu ohiẹn ni gbe te ọ gha khie egbe nuẹn. Ọ gha khie egbe nuẹn. Iye vbe rriọ, ọ khin wẹ I do a rhie igbedia na, ọ rhie ikuse ni. Wẹ I gha gualọ nọ nẹ yabọ. Ẹghẹ ni, it is too late. Egbe situation nu a gha ye, condition nu a gha ye. No. A ye owa ọmwa mu ọmwa ru emwi. Wa hẹn wẹ ọ na ma ma ru emwi rhọkpa. Unu na a ya, a vbe ya guan, unu na vbe ya kha wẹ la ọ yabọ mwẹ. Ẹmwata nọ. Rhunmwuda wẹ, emwi ya ne uwa do susẹ yi vbe ye, ọ do gbe iyoi. Because ọmwa ni khian hẹ wẹ, ẹ khian rhan obọ yin uwẹ kun rre, rhunmwuda wẹ, ohiẹn eku bu, rhunmwuda wẹ, iyẹn ogho, ẹmwẹ ogho ta. U ba, u rhie emwi ne ọ rọ egbe na rhie yọ egbe. Ẹ khian hẹ wẹ vbe gbe ẹ. Ẹmwata ne uwẹ mwẹ nọ, but I understand. I am the one. Usun ọkpa vbe uwu iran mẹ wa khin. When it has to do with ohoghe. Iye me gha khi egbe nu. Ina gbate me ke gian me. I gha khi egbe nu. Odekun we, oghian we a gha dekun. Yes, my darling, Gladys, it's truth. Me a wa khi egbe nu we to so we gbe. Tebi tete go hinu. A se tebi te generational curse no lele we ne bi o. Because i wa wa o ghe gbe. I gha kama we ri emi na na wa ji wa believe me ri oji. I gha we mo we wa we believe ghe mo we. Ma to ghe de ni ve ni ya nwa bo ugo no pe bo ni ma to ghe de. Ama esi me yi kodion we de ama we gwa gi gwa si me ri. Ama si era me ye ba ama we iye ma si ri ba. Ama e we ma ni bi e. E ma ta nu we me ta mo wa. Ama esi ma yi ko dede me de be ma pe se wo ugo no pe bo ni. Ama esi ye me ari e, e gwa dion we idun ma de. O e asi era me ari e ba. O a wo a do asi e ibi e ro pari ko. O ma esu no de. Be ni ma nwa se wo ugo no pe bo ni. Awa. Ama e ve si era me ari e gwa gi ugo de. Ama we ye ma si ari e gwa gi ugo. E ma ta nu we me no. Ama e wi bi e, a khian si ari e ba. Mama be jo gbele gan mi ba de. That is it. E ma ta nu. I ma laho. I ma gbere yin wo. Ọmọ paro, no do ta we yi e ma, oghe queen ta. Wo ya oghe. O ya confirm me se nia. Ari ugo no pe bo, we o pe ani na ti omo ose nugo. Ari e ba no a confirm me to bo we be ba. Na the truth. Ama esi ma ye gwa dion we de. Ama we gwa gi gwa si mari. No. We obi ma huya be bo ni. Na the truth. Ohuya roda we. Omo ahe negbe. Eri oje. Ije gha he negbe. Eri oje. Era gha he negbe. Eri oje. Ama esi ma yi ko dede mede. So, ama e do ta we yi, iye, eri owu na to oghe ve na. I no de. Ero unu ya ya ta nde gbe me ya ya ta. Ero. A do a si je me we, si je me kian vi iko we owu na, eri odo mu oghe ba yen. Ero. Mama, be ni ma ve wan se ni, ama ve do ti je me we, i wa do gi ju wa o, odo ava, o va oghe ji yen gbe. Ero. So, our name is so precious to us. We hold our peace and dignity. I rubbish eh. O si egbe so, i ga, i ma we mi una do va yo me gbe hi egbe nu. That is it. E wa hi egbe me nu. De we to bo we ami o ve gbe. Ta no na. Ta no. So, ni ma hia la wo wo. Ni ma keke mi dan la ni wa se na. Emi dan. Wa gi ma keke la di. Ve nu we ya ghe, e re ko ni ya ghe. E ma ta no. So, e no bi e do ne wa gre. E ko do asu wa e ghe. E na. E ko do asu wa e. Aye nwa we mi bi e do. Wa ye nwa we mi. O da we. O e me nwa. Obo wa yo pin yo. Nena. Wa ye nwa we mi. Giving gbas gbos all the time on social media. Obungbe. Arovi enu wa no ma rovi wa obungbe. Ayo wo ma mo ma we mi obungbe. Obungbe nu wa si obo wo ebi edo no repeti uhe. Wa si obo wo. Ela video gha re o gha fo. Eme na ta me gbe te bi te te go inu e fo asamotori e so hin ma hore. U gha te me no gwe gbe mama. Nu ne hian ya ne ya bo be de na hwe. Ama tata. Ama tata. No na wa rere wa he we. We do te mi no ba lo ma ni no o do hie gbe yo ni. O ya ta hian. Asamoto kweri enyo e kweri. E ma ta no. Let's use our sense and wisdom. And not everything. Ni ma wa mi here, ma wa mu go, go, go. No. It's getting out of hand, my people. Use your sense and wisdom. Be good to one another. Love yourself before loving others. Without you loving yourself, you cannot love others. Love yourself. Show love to yourself first. Let the love you have for yourself bigger than the one you have for others people. Many of you don't have love for yourself. Talk less you want to have love for another person. No. Many of you don't have love for yourself. Talk less you want to have the love for another person. So when you love yourself, that is how you can love others. Without you loving yourself, you can never love others. Have love for yourself first. Show love to yourself. Let people see the good example in you before loving others. Many of you, dey do friendship of blind, una dey do blind friendship. Blind friendship, my darling people. Blind friendship. And as una still dey do that blind friendship, na so una still dey, na so the betrayed still dey follow the friendship. Una no go ever do friendship wey gbas gbos no go dey come out from different angle. Na the truth. Una friendship na una still dey use una hand dey spoil am. Either una use una hand spoil am with many many things. Na the truth. Una no know how to make friendship. And make una go rest. Una dey fight una self every minute of the day. Re insulting una self every minute of the day. Giving una self gbas gbos all the time. Without even the people wey dey watch una, dem no get trust for una. Take it or leave it. Dem no get single trust for una. Except those one wey wan come call una. E go know say e still get two head, get forehead before e go come call una. Una no get secret for una self. Una no know how to keep secret for people. Na the truth. Una no get secret for una self. And me for this social media, I no sure say till I comot say I go still make one friend for inside. I no sure. Hello, hello. But we now I be to all of una. I no hate una. I love all of una wey dey there. But me, I no sure say I go make any friend for there. I no sure. Because he set it balam. He set it balam. Because when he me work you might say no magbalama one day. Omagbalama one day. No wala o. It's truth, my people. It's truth. So na so we see the matter. No. Thanks, dear, my darling. Oh yeah, money, baby, yeah, now, my darling. Na the truth. So make una take life easy. Una take life easy o. Wa ye nwa we mi. Wa go tori o we ji. Ah! Well, I be like maruwa wey dem dey push dey go. Una matter be like idodo wey soak for inside red oil. E be like idodo wey soak for red oil, inside oil. Una matter. Ah, God o. Na so my people, na so my people, na so my people, una do well. And una know say I love una die. Una know say I no dey use una play. Una know say without you guys, I am meaningless. Una know say I heart you guys big time. I love una o. Only one thing wey I go dey tell una. As I love una, make una dey love una self o. As I love una, that love remains, it stands still. Me, I no go dey do saga o. I reject saga in the morning, I reject it in the afternoon, I reject it in the evening. Saga, I reject it. Na the truth now. So, biko nu, make una take una time for social media o. Oh, this my phone wan off. I bin wan dance, my phone wan off. Una know say I like dancing. My phone wan off. Eto ye gbi wen. Uwo ko yeye. Osanibo. Ọtaniye kọrịa ewa, ọtaniye ke. Thanks everyone for the love. Thanks for the support. Thanks everybody. I love you guys so much. I heart you guys big time. I love una now. Una know say Royal Queen love una. I love una die. I love una. Ah ah. I too gbadun una. Eh na. How dey do am well? Make peace for dey reign. Make we dey do am well. My dance am. Forget say na four step. Hey. Hey, no. Share this video, guys. Share it, share it, share it, share it. Let it go to your loved ones there. Yes. Yes, thanks everybody. Yes, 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 yes. You know say this song, e dey always gladdens my heart. This song, e dey gladdens my heart all the time. So, everyone, God bless you. Thanks for the people who bless me with star today. May your pockets never run dry. For those that are still going to be blessing me with star, may God Almighty continue to bless you guys and bless you guys and promote you guys in the name of Jesus. May your pockets never run dry. The hand you dip in that pocket to bring that money, may God Almighty continue to fill it for you in the name of Jesus. Make una not fail to dey subscribe to this my Royal Queen Talk Show. The badge dey there and na 5 euro. Every month, make una dey subscribe to Royal Queen. So star dey there. Any amount you can, e reach 10,000. Depends on the one wey you want subscribe. 10,000 dey there, 5,000 dey there, 3,000 dey there, 1,500 dey there, 1,200 dey there, 1,000 dey there, 500 dey there, 300 dey there, 200 dey there. It all depends on the one you want to bless me with. So I, oh my goodness, God go bless all of you. Ena, ekponu wa keri radio, wa hia mabagun, wa hia wa bidan me ho. Wa ye wa we mi, wa bebe nege kai, aye be negbe ya tolo ma, ya tolo, wa ya tolo gbe so bulwa. Wa ye be negbe ya tolo ma ya tolo, ehia bulwa. Wa hia, wa bebe nege kai o. I love you all so much. I no get battery. So it's also poni vi egbe ni ka we na, but ime battery till tomorrow. Ai! Una no vex. So, see tomorrow, everyone. I love you all so much. Be good to one another. Love your neighbor as yourself. First of all, love yourself before your neighbor. Make una no dey fight for no reason. Make una no dey kill una self because of people. Make una no dey gbokoko gbe again. Make una no dey join people dey fight again. Abeg. Na ke we ni ama mi na mi evo, abeg. Make everybody dey e dey. Eh? Make everybody dey e dey. Make everybody mind his or her own business. Na the truth, if you offend anybody, go beg am. If you offend anybody, go and apologize. Na only that one go set you free, no be any other thing. If you like, You dey lay curse on yourself, you no go apologize when you know say you wrong somebody, and that person is really sharing tears, is really laying curse on you without you apologizing. That nemesis will continue to increase and increase and increase. The day before you know it, it will just explode. Bagara! Then you will now know, start facing different nemesis there. So if you offend anybody, go and apologize. Na only that apology, na im be your weapon. Na only that apology, na im go free you from that bondage. Na only that apology, na im go break that yoke. Na only that apology, na im go